Tiqpov parmawr dzoerlar maqsiq de. Ngaq-euq aryamq nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer aer-eu garkawv heugar-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer ma de. Nymrcif nar 34 deuv tiqdeuv-anr khawvlar-euq nga. Aqjeq garkawv uqdzan pyeuf nga laer ngeur nar, yawtsaq yawdawr jeq-anr sharpov-eu teu-aq, yawtsaq yawdawr jeq mrnaeq-eu ghaq nar, Miqyaer-euq gar pyeuf mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar ma. การเรียกร้องความยุติธรรมเป็นหน้าที่ของพระเจ้า ไม่ใช่หน้าที่ของเรา Yawtsaq yawdawr jeq-anr sharpov laer aer-eu teu-aq, tsawrhaq-euq gar maqngeur-a. Aqsurghaq gar pyeuf nga laer nar, Miqyaer-euq gar pyeuf mae laer aer-eu garkawv uqdzan taqlaq heukawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq mae de. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv aryamq lafkhoer-anr 34 deuv tiqdeuv khawvlar nga. Nyataf nar, 14, 15 deuv nar arsaq saqler ngar garkawv kawv-anr tafler nae lawr nar teu nar beu naqyaf khof tsuif nuikhof nae saqnya maqsiq maqngeur nar, maqsaqnya nar khawf ni-a naqyaf khof-eu cuiv dovle nae saq taef-a lawr. Nar khoertaf nar aqdir mar nar ngaq-euq gar tiq hmq, aqkaqzaq ghanrcae yamr paq-aer ghae gar tiq hmq lanqlar taq-awr nae jav gar tiq hmq javlar-euq baqda mirnae lawr. Aryamq teu myavmyav-aer bifnya paq-aer maqpar jav nga laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nar teu mirnae arcuiv-aq ya laeqhmq deur taq nga lawr. Nar heu lafkhoer-anr bae YouTube paw haw tsawrhaq deuq nar, YouTube paw bi haw-aer mawf mir-a laer gar laf-eu boftaq teu lawr. Kazoo Ghost Mission laer heugar caevcaev jav nga de. YouTube paw nar tiqghaq navnav aernar tersar mar dzaeqlar nya laer khawf aer nga. Aqjox ghae maqsiq lawr ngaq jir maqpar siqnya mir-a de. Nar YouTube paw khawf ni-aq hawnya-awr nae, Facebook paw khawf ni-aq hawnya mae de. Nymrcif jir ni heugar sanqbof bi bofdav laf nyani gharduq janr taq dzeur-eu ma. Nar anrlar armyav ghaq maqsiq-a lawr. Nar mawr jir maqmawr lar nga ngaq-anr ghae. Armyav ghaq anrlar taq laer maqmawr nga. Nar teumirnae armyav ghaq maqpar siq mir-a de. Tiqjeq maqngar lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Jarlif geugeu-aer guiqlanq dawqmaeq-eu laer aer-eu teu-aq, aqyuif zawduirma-aer huiq-eu gar tiq hmq pyeuf-eu baqda mirnae lawr. Aqduimaf Kalizaq deuq ya dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae de. Nar aqduimaf heugar sanqbof bofdav laf maqjav nar, heugar laftav caevlar-eu armyav ghaq urlar laer khawf ni-aq maqmawr lar-aer pyeuf-ir baqda mirnae ngar tiq ghaq taef-aer yawceuv ceuv-aer, ngar tiq ghaq taef-aer yawceuv ceuv-aer ghae mir-a lawr. Aqjeq aqjox-aer pyeuf khawf ni-aq tiqjeq maqngar de. Aqduimaf heugar ngar nawmaf-anr maqmawr lar khawf ni-aq, nawmaf ngaq-anr mawrlar nar, guiqlanq ngar nae teu-aq yawmuiq jeq pyeuf mae. Guiqlanq duirma-aer huiq mir-a gar, aryuif miq laer kur tiq ghaq nae-euq, aryuif maqsiq aqnyir maqsiq, aqyawf zaq 17 khof khawvlar laer gar yagaq ngae tiqjawr ngaq-euq aryuif mqpaq maqsiq-a, aqjeq lawr maernmr tiqkawv lof-aer tsawrkhof khaw jeq mir-a. Nar aqyawf nae aqbar tawq-awr nae sof-anr laf nga teugar narkhan mawrlar teu lawr. Zawrduirma-aer muiq-eu aqbar tiq bar pyeuf nga de sher. Aqyawf nae tawqlaf-awr nae ngar jir ni yawshaef purlaf heulof-aer circuiv lavsav le, circuiv lavsav geuf-awr nae heulof janr lawr. Heulof-aer tawq-anr laf nar ngar jir ni bi zmq ma laer ngaq nae tawq ma de laer aer-awr heulof ya zmq ngar nae. Maqngeur nar khawf ni-aq yawqgar yawq nae dawqdav taq gar yurkaq-awr nae smq ngar jawrgar par smq-anr laf nar khawf ni-aq maqgeuf nya lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, teu nymr ngeur dzaeq aqbar tawq-eu yawsanr ghaq teu aqsurghaq le laer caw siqnya-euq baqda mirnae lawr. Nymr arnan arnan-aer aqdui haq-anr povlar nar jir nga de yawlaeq nga ma. Maqbi zmq laer ghae nawr yur nae zmq mir ngaq haw-awr taef-aer hawnmr tiqjeq maqngeur laer lawr. Nawr zmq mir-eu baqda mirnae geur uqya tif nga laer nar nar jir nga lawr le. Nar teumirnae yawqha nae tawq-eu aqbar nar geuf ma de. Aerkhawf ni yawqgar yawq nae tawq taq nae yurlaf yawr ngaq-anr baesha-anr laf nar ngar maqgeuf nya nga lawr. Nar dawqtsuif paq ma zawrma-aer muiq nga-iq sher. Arnavni muiq nga. Aqbar aqbar duirma-aer muiq nga. Nishawr pyeuf ba keuv ya zmq nga laer hawle de. Nymrcif nar 34 deuv tiqdeuv วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq daefjeq daefkawv lafkhoer-anr lawr armyav ghaq anrlar taq maqsiq nga. Ngar tiqpov haw de Facebook paw lawr. Nar nymr pov jawr-aq heugar maqbof lar baqda mirnae ngar jir ni heulof-aer yashaq nga lawr. Lof ghae-eu 61 ghaq khawvlar nga Facebook paw nar. Le ma de tov nar de. Aqduimaf gar anrlar dzeur-eu deuq like laer bifnaeq nga gar maqcaev dov-ar nar jeq maqnga lawr. Bidov lar nyani gharduq aqjanr taq dzeur-euq ma laer noeq maqlaer ngar. Aerkhawf ni nymr-aq maqdov lar pyeuf-ir ngaq aqjeq ghae-anr ngaq error laer taef bof lar nga de. Geufnya-eu paq maqsiq-a de. 61 ghaq anrlar dzeur-eu deuq nar YouTube paw ghae armyav ghaq anrlar maqsiq-a. Ngar jir maqpar haw-aq siq uqshoe tseuv hawr-eu. Jarlif guiqguiq-aer Miqyaer-euq dawq maeq-eu baqda mirnae aqduimaf lawr, mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv hawr nae Kalizaq daefjeq daefkawv laer sheuqcaev-euq garkawv-anr tafler-eu baqda mirnae aqduimaf nuima yawmuiq-aer lavsav-awr, yawqhar yawqha yapyaev tser haw nga de. Aqduimaf-euq aqkaq-euq yawtsuif tiqjeq maqngeur nar khawf ni-aq, nuima ghanr-eu tsawrhaq-euq yawlaeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawqtov-aer yagaq ngae tiqjawr ngaq gharduq nya laer maqnoeq ni, aqcawq gharduq narhaq dan laer taef-aer sharnoeq-awr nae narhaq nga tiqghaq navnav nar, ngaq-euq miqzaq gharduq, ngaq-euq aqnyir gharduq, ngaq-euq ardov gharduq, ngaq-euq aqyuif gharduq, ngaq-euq aqzawr gharduq, ngaq-euq aqmuiq gharduq, ngaq-euq zaq oer gharduq laer lawr, ngaq-euq zaqma gharduq laf pur laf laer heulof narhaq nga. Nawr-aq, yawqha gharduq lawr nar laer maqnarhaq ni lawr. Garkawv tiqkawv navnav lof-aer keuvlar baqda, lof tiqjeq navnav ngaeqlaf nar beu, mq khoerghaq-anr tsaqler mir-a, mq teughaq narhaq par mir-a, mq khoerghaq-anr deuqler mir-a, mq khoerghaq-anr tsaqler mir-a laer tae noeq-eu. Aerkhawf, yawqha-anr tsaqler-eu, yawqha-anr deuqler-eu garkawv, yawqha-anr bi pov bi parlar garkawv-aq tiqjeq maqjav ni lawr. Heulof ghae nar, nuima ghanr-eu tsawrhaq laer kur nga. Miqyaer-euq dawq yagaq ngae tiqjawr nuima nanqyuq ni taq-awr, aqduimaf Miqyaer aqgeu jeq laer maeqnaeq laf mawf nga laer, yawqha hageuf-awr nae lawr, bi noeqpov bi noeqpar mawf mir-a laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nymrcif nar jawrnan ngaq mir tiq mir nar, วันหยุดราชการ laer kur nga taiq dawq nar lawr, taiq mirkhanq lafkhoer nar beu gar maqmr ni ghaqnaq naq-eu arnan pyeuf nga lawr le. Nar aerkhawf ni-aq, yawqha gar yawqha beu mr jawr nga nae, aerkhawf aqcawq-eu mae gar mrnaeq ir-eu laf, bawle tiq ghaq navnav garja mr zaq pyeuf-eu laf laer tov ghae nar, iqnan ghaqnaq naq arnan pyeuf-eu baqda mirnae lawr, yawqghaq navluf heugar urlar urlar hawlar nya paq lawr le. Maqngeur nar dawqdae ghaq byov-eu baqda mirnae maqpar hawlar nya laf. Heugar de, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 38-anr nae 40-anr keuvni gui ma lawr. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 38-anr nae 40 laer boftaq-euq mae. Myavnuiv-euq poeq myavnuiv, sheuq-eu poeq sheuq laer aertaq-euq dawq nawmaf yagaq-eu mae. Heugar nar 38 lafkhoer nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer-anr aqyawfmaf daef daef-aer aqyawfmaf mrmr-aer heulof-aer ghae heulof mr-eu teu-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf mae laer sharnoeq-eu lafkhoer aqyawfmaf daef daef-aer jawr-eu mae de. Aqgeu jeq laer sharnoeq nga. Myavnuiv poeq myavnuiv-aer nar, yawjeq majeq ngae aqcawq nae ngaq myavnuiv lavcawv naeq-aq nar ngar jir ni lawr, khoerghaq myavnuiv-anr bae lavcawv-aer nya nga. Aqcawq ngaq-euq sheuq daega naeqlaf nar ngar jir ni aqcawq khoerghaq ngaq-anr daega naeqlaf-eu sheuq khoerghaq-euq sheuq ngar daega nya nga laer, tov-aer aertaq-euq dawq nawmaf yagaq-eu mae. Yeqsur Kali-aq tov-aer maeq-eu nga, nawmaf tov-aer jav-awr tov-aer mr-aer tov-aer daef daef jawr-eu mae. Nar 39 lafkhoer Yeqsur nae ardanq bae-eu dawq nae aerkhawf laer boftaq mae. Heujir ni Irsaqleqlav tsawrhaq daef-eu jeq daefkawv lafkhoer nae Yeqsur Kali nae maeq-eu teu maqgawf ler nya-eu garkawv-anr taef-aer nae lawr maeq-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf aerlar nar beu dawrnaq-aer jav-eu dawq pyeuf nga lawr. Teumirnae nymrcif ngaeqlar taq mirtsaq-euq daefjeq daefkawv hawr nae Kalizaq daefjeq daefkawv teu maqgawf ler nya-eu dawrnaq-aer jav-eu garkawv tiqkawv-anr tafler-awr nae, heu khawf ni-aq 34 deuv tiqdeuv-anr khawvlar dzeur nga de. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mrnaeq-eu ghaq nar aqdui maqngeur nga, Miqyaer pyeuf-eu mae. การเรียกร้องความยุติธรรมเป็นหน้าที่ของพระเจ้า Miqyaer-euq gar pyeuf mae laer aer-eu dawq ma de. Aerkhawf laer aertaq nga 39. Aerkhawf ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Aqcawq yawdoer janrlar gar yawdoer taqjanr khofnaeq. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq bawqba armar paw pyawq-anr taevlar nar, arcar pyawq par ciqdaq naeq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq paerkhanq lafkhoer, nawq-euq paerkhanq lafkhoer kanr jaza geufmawf nar, lafnyir kanr khawf laer laevcaw naeq-awq. Lafnyir kanr ghae laevcaw ghae naeq-awq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf nga de. Jarlif heudeuq lafkhoer Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr cae maqgaq haw. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer-anr maqdaef haw-eu jeq Yeqsur Kali yawshuif shuif-aer aqyawfmaf-anr maeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf ha aer-eu, lafpov mr-eu jeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf mae laer noeq nga. Ngaq-euq myavnuiv lavcawv nar, ngaq myavnuiv aqcawq myavnuiv-anr bae lavcawv ir-eu lafpov mr khofnaeq teu tsaq-eu dawr jeq pyeuf mae. Ngaq-euq sheuq yaeqbawq saerlu-aer ngaq-euq sheuq-anr bae daega lar nga, daeka lar nga. Tov durni yawtsaq yawdawr lafkhoer ngar jir aqyawf sheuq bae daeka ma laer noeq-eu mae. Tov-aer noeq-awr teumae yawtsaq yawdawr jeq laer noeq-awr aqyawfmaf tov-aer lafpov mrmr-aer teujeq-aer janrjanr-aer lawr yawtsaq yawdawr jeq sharpov sharpov-aer aqyawfmaf laejae-eu mae. Aerkhawf ni-aq Yeqsur Kali aer-eu aqgeu jeq laer aer nga. Aerkhawf ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqcawq aqgeu jeq laer la, yawdoer janrlar gar-anr yawdoer taqjanr khof. Yawdoer janrlar gar-anr yawdoer janr khof laer aqduimaf tsawrhaq noeq mae. Yawtsaq yawdawr beu yawdoer janrlar gar maqjanr khof nar maqtsaq maqdawr beu laer noeq mae. Aerkhawf Yeqsur Kali-aq yawtsaq yawdawr teu-aq aqdui ha sharpov gar maqngeur-a laer Yeqsur aqyawf aqdui ha-anr toeqmaeq naeqlaf mawf-eu mae. Nar aqgeu jeq yajanr nga aernar, yadzanq taeq, ya-or taeq, yakamq-eu mae. Tov-aer mar-aer navnav laf-aer jer Yeqsur beu. Nawr hawr nae, nawr hawr nae Yeqsur aqgeu ghaq ganr dzaeq nga laer yawmuiq-aer sharnoeq-eu tov noeq nar le. Aqsur ghaq ganr dzaeq-a ma-or, sharnoeq-eu sher lawr. Aqcawq yawdoer janrlar gar yawdoer maqjanr khof nya-eu tsawrhaq lawr, taqjanr khof laer aer-eu baqda mirnae lawr, Miqyaer beu yawlaf jeq nga-iq, Miqyaer beu dawrga jeq nga-iq, Miqyaer beu ghaq teu navnav-aer baq laf lawr, aqdui ha tov-aer noeq ma lor. Miqyaer-aq aqyawf aqduimaf nav-eu maqtser nuinoeq yawdoer ma-aer manr-eu mae. Aqdui-euq navmaqtser maqnoeq mir nya navmaqtser aqyawf noeq mir nya-awr, aqdui nae maqnoeq keuv nya jeq-anr aqyawf noeq keuv nya, aqdui maqmr keuv nya jeq-anr aqyawf mr keuv nya-eu jeq pyeuf-eu mae de. Lafpov mr nar aqdui ha nae aqyawf-anr bae mr pov naeq nar, aqgeu jeq lar, nuima nar-eu jeq jav mae tiq ghaq tirghaq. Aerkhawf aqdui ha lafpov maqmr khof-aer, Miqyaer nae lafpov mr khof jeq Miqyaer bifnaeq-awr Miqyaer nae mr khof nar lawr, aqdui ha maqcawq lar nya, aqdui nae tiqjeq maqmr-euq baqda mirnae lawr. Teumirnae aqcawq dawq nyiq dawq jav nga. Lafpov mr khof-eu garkawv-anr tafler nae, ไม่มีความยุติธรรมใดๆ ที่เกิดจากการแก้แค้น Lafpov mr khof-eu baqda mirnae yawtsaq yawdawr jeq laer-aq, tiqjov-aer nae maqjav-eu mae laer nga. Ngeur maqngeur nya laer sharnoeq sher lawr. Aqcawq aqdui ha-anr bae sheuq tiq sheuq dae ga lar-eu lawr. Aqdui ha nyiq sheuq dae ga naeq mawf-eu maqngeur nya laq, yawtsaq yawdawr mae-aq. Ghovshaw-aer taef lawr. Aqdui ha-anr ter naeqlaf yawkan deuq 10 kilo-aer ghaq ni ter ghae naeqlaf nga. Aqdui aqyawf-anr bae ter khof naeq ngae tiqjawr armyav kilo ter khof naeq le aqdui ha 10 lo-a laq, 20 lo laq. Ghovshaw-aer taef lawr. Aqcawq aqdui-anr tiq laf diq naeqlaf nga, aqdui ha yawqha-anr diq khof ngae armyav pov diq khof le, nyiq pov laf, smq pov laf, oeq pov laf. Ghovshaw-aer taef lawr. Lafpov mr khof-eu lafkhoer-anr nae yawtsaq yawdawr jeq maqmawr lar laer aqcawq tsawrganr anr-eu deuq teumirnae aer-eu nga de. การแก้แค้นดีที่สุดก็คือการให้อภัย Lafpov mr khof-eu muiqdui dui-eu jeq nar, iqbax pyaeqnaeq-eu khoer mae laer nga. Muiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu ngeur mae laf ler heu. Maqngeur gar aer paq ler taq. Dawrga mirjeq nga, yawlaf mirjeq nga, gar ngaeq-eu uqpyur ghaq jir ni-eu, saqlaq uqpyur ghaq jir ni, tiqghaq navnav tov noeq dur. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq lafkhoer nar, marjawv ni aqdui ha-anr teujeq-aer maeqnaeq laf mae. Aqcawq aqdui-anr bae yawdoer jeq janrnaeq laf ngae tiqjawr, yawdoer jeq taq janr khof naeq laer aer-eu mae. Taq janr khof naeq. Tawr ma-iq yawqjawr navluf aqdui-anr bae yawdoer jeq laer janr jir jawr nga ma-iq. Ghovshaw taef lawr. Yawqjawr navluf ngaq-anr bae yawdoer jeq laer janr nar dav jawr nga ma-iq. Aqdui ha tiv maqlmq guv naeq nar, aqdui ha janr maqjanr khof naeq nar, ngeur lar taef lawr. Yawqjawr navluf ngaq-anr khaeq taef ghae nga ngar jir aqyawf-anr maqteq khaeq khof naeq nar, tov-aer noeq-eu mae. Aqduimaf nuinoeq teujeq aer-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-aq aqdui-anr navmaqtser ganr dzaeq-eu bae-eu yawsanr Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdui ha tsawrhaqzaq-anr bae-euq yawsanr, aqdui-euq nuinoeq nuidur nuima-euq yawqghaq navluf nuima-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdui-aq Miqyaer nuima-anr maqsiqnya siq, Miqyaer-aq tsawrhaq-euq nuima-anr siqnya mae. Teubaqda mirnae ngar ghaq bif mawf mir-a. Aqcawq yawdoer jeq janrlar ngae taq janr khof laer aer-eu Miqyaer-euq dawq heudawq-anr bae aqdui ha saqtiq yawmuiq-aer taq-awr, lawr taq-aer dawq nar beu ตระหนัก laer keuv nga de. Aqyuif-eu jeq yurnaeq-awr nae bidaef dav mawf mir-a laer khawf ni-aq, aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Heugar lafkhoer laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq baqba armar pyawq-anr taef lar nar, arcar pyawq ciqdaq naeq-awq. Arcar pyawq khawf ni-aq ciqdaq naeq-awq. Armar pyawq-anr taef lar-eu laer aer teu nar laeq aqjox-aer paq nga lawr. Aqjox-aer paq nga laeq. Yawjeq majeq-aer ngae nyiq ghaq laer yawfluf nga lawr. Aqyawf armar pyawq-aq heu pyawq-anr jav nga. Aqyawf arcar pyawq-aq heu pyawq-anr jav nga ngeur mae laq. Aqcawq Irsaqleqlav tsawrhaq maqaer, Heqlaqsar-euq daefjeq daefkawv lafkhoer maqaer nar, heugar Jarlif lafkhoer-aq armar pyawq-anr taef lar nar laer marjawv ni aertaq nga lawr. Armar pyawq-anr taef nar aqcawq aqdui ha-euq aqlaf nae, aqlaf lafcar nae laer taef-eu maqngeur-a de. Aqlaf lafcar nae laer taef ghae-euq maqngeur-a. Aqgeu jeq nae ngeur mya laq, armar pyawq-anr taef lar nar laer taef-eu maqngeur-a lawr. Aqyawf ha nar aqgeu jeq nae taef nga laer ngeur nar, heu nae taef nga nae heu nae lawr. Aqjeq laer kur-a. Lafkhawf hawr nae lafzaq laer kur-a lawr. Lafzaq nae taef nga de. Lafzaq nae taef-eu ก็ใช้มือซ้ายในการตบ lawr. Nawq-eu arcar pyawq-anr, arcar pyawq-anr laer mae, aqter hu aqgeu jeq pyawq-a. Arcar pyawq-anr taef lar nar, armar pyawq-anr taef lar nar jeq, armar pyawq-anr taef lar nar laer taef nga nae lawr, lafzaq nae lawr, lafzaq nae laer taef nga lawr. Nar arcar pyawq jir ciqdaq-awr nae parbi taef-awq nar, heughaq-eu arcar laf nae taef ghae nga lawr. Aqdui siqnya ma laq. Armar pyawq-anr taef lar-eu khoer nar, aqlaf-eu armar aqcawq nae armar laf nae aqdui ha-anr taef lar khoer, aqduimaf noeq nar, nar dzaeq paq laer noeq-a. Laer laer maqtaef-a lawr, aqcawq maq nar laer maqtaef nga de, lafkhawf nae maqtaef naeq nga de. Hawteq nar lawr, lafkhawf nae taef-a maq hawteq nga, hawteq deuq nar laer laer taef nga lafzaq nae de. Armar pyawq-anr taef lar nar, arcar pyawq jir ciqdaq-awr nae bi taef-awq laer aertaq nga. Armar pyawq-aq lafbaeq maqjav. Aerkhawf ni-aq, aqgeu jeq lar, arcar pyawq nar lafbaeq jav-eu, lafbaeq nae taef-eu khoer par nar dzaeqlar-eu. Ghovshaw-aer taef lawr. Jarlif heudeuq lafkhoer Yeqsur Kali aqgeu jeq baqda mirnae tov-aer aer nga laer ngeur nar, aqcawq aqdui ha-anr lavcoeq lavnar lar nar, khoernav maqtser maqtser lavcoeq lavnar lar khawf ni-aq, pardaq parkamq mawf laer nga. Tiqpov lavcoeq lar khawf ni, yawkhar maqnar-eu, maqnar ni lavcoeq lar nar-awq tiqjeq maqngar dzanqtaeq-aer nae, dzanqtaeq-eu lafkhoer or taeq lafkhoer tiqpov par lavcoeq lar nar jir ni par dzanqtaeq-awq laer nga. Khoernav maqtser lavnar lar nar jir ni par dzanqtaeq naeq-awq laer lawr. Yawqjan baebae pov nae pawv ghae maqnga laer nga tiqghaq navnav nar beu aqjeq mirnae laflav jawr-eu laer lawr. Haeq teughaq Miqyaer bae daeq gar dur mirnae aqjeq mirnae lafle laer nar, Irsaqleqlav maqngeur nar khawf ni khoerngae yamq-eu daefjeq daefkawv-aq teujeq-aer jav-eu mae. Lawr, aqcawq-euq armar pyawq-anr laer armar laf nae, aqcawq armar pyawq-anr armar laf nae laer taef mae le. Nar, aqcar pyawq jir ciqdaq nae parbi taef-awq laer nar laer parbi taef ghae khoer-aq lafbaeq lawr, lafbaeq yawcoer yawcae ghae taef nar arlo arnavni par nar dzaeqlar nga. Yeqsur Kali aer-eu nar dzaeqlar khawf ni ngeur-iq ciqdaq-awr nae lawr, khaeqlar mawfnya laer ngeur nar bi khaeq ghae-awq. Dirdaq-aer khaeq-eu garkanr pandanr naeq-aer nae bi khaeq ghae naeq-awq, bi khaeq ghae-awq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Haer, Yeqsur beu uq-ir taq-awr nae, Yeqsur beu maqganr maqyanr pyeuf-ir taq-awr, Yeqsur beu laf-ir taq-awr nae, Yeqsur beu tiqpawf-iq Miqyaer-awq maqgeur ni aqjeq baqda mirnae tov maeqmaeq can jer laer tiqghaq navnav nuinoeq teujeq anr-eu dur. Miqyaer-euq nuinoeq hawr nae tsawrhaq nuinoeq beugar-eu laer teu baqda mirnae aer-eu mae lawr. Miqyaer-aq lafpov mr khof khoer-aq Miqyaer baqda mirnae lawr. Aqdui nae lafpov mr-a laer ngeur nar aqgeu jeq pyeuflar, yawtsaq yawdawr jeq maqdov le-aq lawr. Nuima-anr narlar-awr nuima-anr jav-awr nae tiqpov khoernav maqtser aqdui ha par janrkhof naeqlaf-eu mae. Nar teu nar tsawrhaqzaq daefjeq tiqkawv. Nar heugar lafkhoer aqjeq laer paraer taq nga. Tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq paerkhanq lafkhoer kanr ja geufmawf-eu, ja za geufmawf nar, lafnyir kanr khawf laer caw naeq-awq. Nawq-euq paerkhanq lafkhoer kanr jeq ja geuflar mawf nar, lafnyir paw kanr ghae lawr, bi ghae naeq-awq. Lafkhoer kanr nar teu navnav-aer poeq-eu laer maqngeur nga lawr. Tiqghaq navnav nar yawpoeq poeq dzaeq-a laer paraer nga ni. Aerkhawf lafnyir kanr hmq nga yawpoeq poeq dzaeq hmq pyeuf-eu jeq baqda mirnae nga nar, lafnyir kanr nar nawr aqsurghaq le, nawr bawleq arnavni leq le, nawr smrmuiq smrbaw arnavni baw le, maqngeur nar khawf ni nawq-euq nuirduq nuirzar aqgeu duq aqgeu tiv-anr nuirluf le laer paerkhanq lafnyir kanr heugar nae siqlar-eu nga lawr. Daqha-euq arduq artiv paerkhanq lafnyir nae siqlar lawr. Daqnoq arduq artiv paerkhanq lafnyir nae siqlar. Aqgeu jeq gar mr khawf ni paerkhanq lafnyir nae siqlar nga. Khoerkanr khae laedzae naeq-awq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Jarlif heudeuq lafkhoer yawmuiq muiq-aer dawqtsuif puir-eu saqlaq lor tiq ghaq nae aertaq-eu nar, nawq-euq nuirduq nuirzar-anr cae geuflar nar jer, nawq-euq nuirduq nuirzar yanrpaw naeq-aer nae bi yurgeuf-awq laer nga. Ghovshaw taef lawr, khoertir keuvni janr-awq laer Yeqsur Kali-aq teujeq aer-eu mae. Tiqpov tiqnav aqduimaf heulof-aer yagaq ngae tiqjawr, heulof-aer yagaq ngae tiqjawr, nuima-anr tiqpawf maqya ler ya. Yeqsur nae maeq-eu dawq heu-aq, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq daefjeq daefkawv, aqduimaf-euq nuinoeq iqbax-euq aryoeq naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu dawq pyeuf-eu baqda mirnae, aqdui yagaq ngae tiqjawr tiqpawf maqnar haq nar, tiqpawf maqnar hageuf mawf-a. Tiqpawf mrcaw mawf nya laer khawf ni nuima lafkhoer maqmawr lar. Aqjeq baqda mirnae nga, nawr hawr nae ngar uqshoe guirzeur yaq Jarlif ardeuv-eu mae, yawmuiq-aer sharnoeq sher. Aqcawq aqdui-anr yaeqbawq saerlu-anr janrlar ngae, yawdoer janrlar ngae tiqjawr, yawdoer taqjanr khof laer dawq-awr nae khawf ni aqdui ha maqgeuf coer-eu. Armar pyawq-anr taeflar nar, arcar pyawq ciqdaq-awr nae parbi taev-awq laer par aernar-anr dzaeq-a ma. Aqdui ha par mrnaeq nya ma laq. Paerkhanq lafkhoer kanr cae geuflar laer yarkhaq ja geuf laer ghae ngae jawr, lafnyir kanr ni bi ghae naeq-awq, bi caw ghae naeq-awq laer par aer-eu teu-a ma. Aqdui ha hageuf nanr paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mir-a lor teu. Hageuf nya paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mir-a laq. Nuima lafkhoer pi paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mir-a laq. Aryaer yur naeq-awr nae mrcaw naeq mawf-eu dawq pyeuf mir-a laq. Mrcaw naeq mawf paq-aer ghae-eu dawq pyeuf mir-a laq. Nawq aqdui ha sharnoeq-eu sher. Miqyaer-aq aqdui navmaqtser ganr dzaeq, Miqyaer-aq aqdui navmaqtser hawkaq nya dzaeq-awr, Miqyaer-aq aqkar maeqhu paw jeq pyeuflar laer aqyawf siqnya dzaeq-eu mae. Teumirnae aqyawf aqduimaf-anr bae dawq tov bifnaeq-aq nar, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuidur nuima nuinanq nuiyu taq-awr mrcaw-eu gar yapyeuf mae laer dawqtsuif pyeuf ma. Dawqdaq yawhuiq 20 yawnyir 22. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 22. Heugar lafkhoer laer boftaq mae, lafpov pov-eu dawq taqngae, Sanqpaq Miqyaer jawr, Sanqpaq Miqyaer janrjir gar dawqkeuv-awq. Lafpov pov-eu dawq taqngae, aqcawq aqduimaf aqkaq dawq nar lafpov pov-eu dawq taqngae laer taq nga. Aerkhawf taq-iq sanqbof lafkhoer nar teujeq-aer, uicuiv aqdur ler gar nae maqdur jir ler ni yawqjeq yawq-aer laer dawqtsuif dovlar paq-aer jav nga lawr. อย่าพูดว่า nawr dawq heulof-aer taqngae laer nga le. อย่าพูดว่า dawq heulof-aer taqngae, aqjeq lof taqngae laer nga aernar, ข้าจะแก้แค้นความชั่ว haiq-eu jeq-anr ngar lafpov mr-a laer dawq heulof-aer taqngae laer aqcawq dawq nar heujeq-aer boftaq nga. Nar aqkaq dawq nar lawr lafpov pov-eu dawq taqngae laer boftaq naeq nga. Aerkhawf ni-aq, ngar haiq tsawrhaq mae ngar lafpov mrnaeq-ir mawf nya, heughaq ngar janrcoeq lar nga, ngar tiqpov janrkhof naeq-a sher laer dawq heulof-aer taqngae laer aer nga de. Aqcawq dawq nar lawr heulof-aer taqngae lawr. Nar aqjeq laer par ngae taq nga, Sanqpaq Miqyaer janrjir gar dawqkeuv-awq. จงรอคอยพระเจ้า Miqyaer-anr dawqtawq yawq. พระองค์จะทรงช่วยเจ้า Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf taef-a laer aertaq mae. Miqyaer-anr dawq, Miqyaer-anr dawqtawq nar, Miqyaer aqdui ha shaq-eu zanq nav-eu, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer haiq-eu jeq janrnaeq laf gar yadaq da jawr-eu gar-anr, Miqyaer aqdui ha-anr bae cawba naeqlaf-awr aqdui ha-anr cawbuq naeqlaf mae laer aertaq nga. Lawr taq-iq dawq nae boftaq nar, nar aqkaq dawq nar lawr Sanqpaq Miqyaer janrjir gar dawqkeuv-awq. Dawq tawqyawq laer aer-eu, aqdui ha dawqcoer paq-aer mir-a laq? Aqmyan maqsiq lawr. Aqdui aryamq nar beu nymq-mr nae janrkhof naeq mawf nga. Aqdui aryamq nar tavlaf lof-aer tav laer tavkhof naeq mawf aqdui ha. Iqnan bi keuvle-euq lof-aer nishawq nae sarpaeq nae jawrlan tiqjawr lafkhoer nae bala tiqsiq lafkhoer nae tsuif nuikhof lafkhoer nae bi keuv-ir mawf nga. Yawf-anr mae pawv pawv mr khof naeq mawf nga. Aerkhawf, aqdui ha-euq aryamq hawr nae Miqyaer-euq aryamq beugar-eu mae. Miqyaer nae janrjir gar-anr dawqtawq yawq jeq. Miqyaer nae janrjir gar-anr dawqtawq yawq. Dawqcoer maqlor aqduimaf. Maqdawqcoer-a myaqmyaq tiqpav nar-aq, tsawrkhav da nga le. Aqjox-aer yaeqbawq saerluf-aer lor janr janr aqsur ghaq kamq coer-a le, yaqmyaq bur mq ngeur beu, gaqpawv maqdm luf beu ngar, sarkeuv maqdm luf beu, pidi maqdm luf beu, ngar lafdi dm tsawrkhav da nga le. Ngar maqjanr nya nga laf heu, mr ma laer lmq lmr-aer, heulof tiqjeq navnav jar ghae nya mae lawr. Jarlif lafkhoer nar arbar teujeq-aer maqbif naeqlaf. Jarlif lafkhoer nar aqgeu jeq laer bifnaeq laf nga. Yawdoer jeq janrnaeq laf gar ngar yawdoer jeq janr khof-eu ghaq-anr laer, dawq khawf taqngaeq, dawq ngaeq khoer aqgeu jeq laer aer nga aernar, bawqtov tov-aer aqjox janr khof paq nga laer bawqtov tov tov-aer ngaeqdov-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Heughaq yawqjawr navluf gar ir mae, heugar garma gar paer lof-aer nae ngar mqbeuv tav sher, maqngeur nar-awq ngar nawqcoq-aer sher lokeu-anr mae, maqngeur nar khawf ni-aq aqjeq-awq tiqjeq janr sher nga lawr. Heulof-aer taqngaeq jeq aermawf dawqtsuif nar nuinoeq noeqnoeq-aer lafpov mr gharduq taqnoeq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Teu-aq Miqyaer-anr yadawq-eu mae. Nar Jarlif heudeuq lafkhoer-anr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu dawq jir anr-eu gar dur mae. จงรอคอยพระเจ้า พระองค์จะทรงช่วยเจ้า Miqyaer-anr dawq-awq, Miqyaer-anr dawqtawq yawq, Miqyaer nawq-anr cawba naeq-a taef-a. Aermawf dawqtsuif nar, lafpov mr-eu jeq khoer Miqyaer nae aqdui myav yamawr ni gharduq Miqyaer lafpov mrnaeq-eu jeq gar mr taef-a laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Miqyaer nae mr khofnaeq-eu gar-anr dawqtawq yawq laer ngaeq-eu dawqtsuif pyeuf mae. Nar, 2 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 12, 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Khoer-euq gharduq khaeq-eu khav-eu jeq deuq-anr, khaeq-eu khav-eu heudeuq-anr ngar daqluf-eu ma. Aerkhawf, ngar tiqjawr-iq maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghoeluf-eu ghaq aqsurghaq laer ngar siqnya-awr, aqyawf nae ngaq-anr anaeq taq-eu jeq-anr arnan khoernan keuvlar ngae keuvni, aqyawf jeqhmq bosav taef-a laer ngar siqnya ma. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, aqyawf-anr bae keuvle teurle-eu jeq-anr daq coer, or coer, kamq coer-eu, dawq coer-eu khoer-aq, aqjeq baqda mirnae la laer ngeur nar, aqyawf-anr aqyawf nae jan-eu ghaq aqsurghaq ta laer, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf siqduq-eu baqda mirnae mae laer aertaq nga gar nar de. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghoeluf-eu ghaq aqsurghaq laer ngar siqnya ma laer marjawv ni boftaq nga. Ghaqkhaer Pawrluv ghoeluf-eu ghaq, taq-aer dawq nar cuir ghaq laer aertaq nga lawr. Ghaqkhaer Pawrluv jan-eu khoerghaq aqsurghaq la laer ghaqkhaer Pawrluv siqduq-eu baqda mirnae, aqyawf-anr bae keuvle teurle yawqjeq navluf-anr aqyawf-aq kamq coer, or coer, daq coer-eu ma. Shafdawr-eu jeq maqanr ni, ไม่มีความละอาย shafdawr-eu jeq maqanr ni, shaf-eu jeq maqanr ni, shafdawr paq-aer ghae jeq maqanr ni, nuima khaqduq ni ngaq-anr bae aqgeu jeq janrnaeq laf khawf ni ngar kamq coer, ngar or coer ma. Ghaqkhaer Pawrluv marjawv ni teujeq-aer boftaq-euq mae. Kalizaq deuq-or, aqduimaf lafpov mr khofnaeq mawf-eu, lafpov mr khofnaeq mawf-eu taef maqngeur, lafpov mr-eu jawr ngaq-anr tiqdawq daeqlar nga laer tserdawq ngae-eu, ngaq-anr tiqjeq janrcoeq lar nga laer nyiq jeq janrcoeq keuv naeq-eu, ngaq-anr heulof lavcawv lar nga laer nyiq cawv smq cawv lavcawv naeq-eu, aqcawq-anr bae lavcawv khof khof-aer tov-aer, lafpov mr khof mr khof-aer jawr-eu tsawrhaq aqgeu aqma kaq, aqdui jan-eu aqsurghaq le laer aqdui ha maqsiq nya-eu baqda mirnae mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae lafpov mr mawf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer-anr ngaeq-aer siqnya, Miqyaer-anr ngaeq-aer jan, Miqyaer lafkhoer ghaq ngaeq-aer khav, Miqyaer-euq lafkhoer nuijan teu tsawrkhav ngaeq-aer khavlar nar ngaeq-aer, Miqyaer-anr siqnya dzaeq-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-awr, daq coer or coer nya-eu tsawrhaq pyeuf mae. Ghaqkhaer Pawrluv lof-aer dur-eu mae laer dawqtsuif ma de. Ghaqkhaer Pawrluv heu 2 Tirmorseq sanqbof bof ngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv arkhof taq armyav khof khawvlar nga aernar, 60 70 khof-aer ghaq ni khawvlar-euq mae lawr. 60 70 khof-eu dawqpae paelar-euq mae de. Heugar heu aryamq lafkhoer nar ma. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, aqyawf mawqga ni pyeuflar-euq lawr, mawqga ni pyeuflar taq-awr, tawq lafkhoer ur ngae tiqjawr 2 Tirmorseq sanqbof teu bof mae, tawq lafkhoer ur jawr ngae. Nar aqjeq keuvle-aq nar, ghaqkhaer Pawrluv lafkhoer-anr aqgeu jeq keuvle la? Aqyawf-anr mae, aqyawf yawlaeq tiqjeq-iq maqanr gar, yawlaeq tsawrhaq nga laer-euq, Yeqsur Kali lof-aer mirkhanqzaq deuq-anr lavluiq gha-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Lormav dzoeqdzaq uvlanr deuq nae lavsuf saq-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf nga laer Yeqsur Kali-anr aernae nyaef-eu lof-aer, ghaqkhaer Pawrluv-anr jir ni garkawv teukawv-awr lof-aer daq-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv-anr nyaef-euq mae. Nyaef-awr nae, yawkawr kawr ma-aer yarkhaq dar ghaq mae-aq nar, yawkawr kawr ma-aer maqdar ghaq. Khoerba, Gersaqlir meuq-anr khoergawr bae tawq lafkhoer nyaef ur taq-awr, armyav khof jawrler maqsiq, oeq khof maqsiq, ngaq khof-aer ghaq ni maqsiq, kaq-anr le laer kur nga taq-aer dawq nar, tawq-anr kalanr taq-awr nae ngaer byov-eu nga. Dzoeqdzaq uvlanr-eu sanqpaq sanqma deuq ngaer ngaer byov naeq nga. Ghaqkhaer Pawrluv-anr aqdir armar nar dirdaq ngaer byov laer maqngeur nga lawr le. Dirdaq-aer lavcoeq naeq-eu laer janr-eu nga. Yawkawr kawr-aer maqdar ni de. Iqnan keuvle-aer iqnan dar nar beu aqgeu jeq lar laer duq lar nga, dov-ir-a laf maqdov-ir-a laf laer marjawv ni duq lar-eu baqda mirnae lawr. Nar teu baqda mirnae dar-eu yawkawr teu yawkawr kawr-aer maqdar naeq nga. Dzmq taq-awr bijawr-awq laer dzmq naq-eu teu aqbala armyav siq-a. Armyav siq laer maqpar nya-a, nyiq khof smr khof oeq khof laer dzmq naq taq-awr ni jav-eu baqda mirnae lawr. Khoerlof-aer gar ya keuvle khawf ni ghaqkhaer Pawrluv-aq dzanqtaeq or taeq ma jeq. Nar aqyawf nae laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-awr, Kalizaq deuq janlar taq-euq nga. Kalizaq deuq Miqyaer-anr gaqlar taq, Kalizaq deuq noeqpov noeqpar mr-awr Miqyaer lafkhoer daef ma laer Kalizaq armur gawr-eu gawr-eu lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv nae gawr taq-euq Kalizaq armur yawmyaq mur jav nga. Kalizaq armur yawmyaq mur jav gar, arnan arnan-aer maeqbanq-eu armur deuq, maeq-eu maqtsaq-eu armur deuq le le-aer, ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqdir aqmar Yeqsur Kali-eu nae tserdov taq-eu ghaqkhaer maqngeur-a laer lawr. Nar, Beqtuvluv maf-eu armaf naeq-aer khawf ni-a maqtaf-a teu-aq laer aqyawf yawqha tsaqgeuf tsaqgeuf-aer, Miqyaer-euq gar mr zaq le laer yawqha yawqha tsaqgeuf tsaqgeuf-aer can-a lawr. Teumirnae aqyawf nae maeq gar maqhageuf, hageuf coer paq-aer ghae dawq maqngeur-a laer maeq khawf ghae taq-awr, khoertaef-aer maqngeur, Gaqlaqtiv Kalizaq armur deuq maqaer, Gawrliqtu-eu Kalizaq armur deuq maqaer lawr, khoerdeuq nuima, ghaqkhaer Pawrluv-anr ปฏิเสธ laer kur nga taef dawq nar, ghaqkhaer Pawrluv-anr maqhageuf naeq ni, ghaqkhaer Pawrluv-anr byaer-awr nae khoerdeuq-anr bae hageuf-awr khoerdeuq-anr bae ciqpoeq naeq mae. Ghaqkhaer Pawrluv-anr hawteq-awr khoerdeuq-anr ciqpoeq naeq-eu. Teu-aer aermawf dawqtsuif nar, ghaqkhaer Pawrluv-aq aqcawq nae, aqyawf nae maeq-eu tsawrhaq deuq, aqyawf nae maeqza-eu tsawrhaq deuq nae, aqyawf nae maeq-awr bi janlar-euq tsawrhaq deuq nae aqyawf-anr bae bi taeq dzae-euq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Tov-aer gar khawf ni ghaqkhaer Pawrluv aqyawf daq-eu nar khoertaef-aer maqngeur. Khoerba, Lormav meuq-anr le-awr nae lawr, tawq lafkhoer kalanr ler nae jawr ngae lefjawr, tsawrhaq yawmyaq ghaq dawqdae maqgha ler naeq nga. Aqjeq baqda mirnae nga nar, ghaqkhaer Pawrluv nae maeq-eu maeqjeq maeqkawv teu aqcawq-anr yawkhar maqdur-eu baqda mirnae khawf ngeur. Nar ghaqkhaer Pawrluv tsawrmawq mawqlar khawf ni ngeur. Nar khoertaef-aer maqngeur-eu lawr, sanqpaq-anr bae, yarkhaq ja khoer sanqpaq-anr bae daq keuv-ir-euq baqda mirnae sanqpaq, yawpaq nga laeq, sanqpaq naeq-aer maqcae ler mawf-eu mirnae khawf ngeur-eu nga lawr, zaqlanr uvdae zaq. Nar mirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ceuv ceuv-eu laer shaqdui zanqdui dui-eu lafkhoer kamq luf. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv aqjeq laer boftaq nga laer ngeur nar, khoer gharduq khaeq-eu khav-eu heudeuq-anr ngar daqluf-eu ma. Aerkhawf ngar tiqpawf-iq maqshafdawr. Aqjeq baqda mirnae aernar, ngar ghoeluf-eu ghaq aqsur ghaq laer ngar siqnya-awr, aqyawf nae ngaq-anr anaeq taq-eu jeq-anr arnan khoernan keuvlar ngae keuvni, aqyawf jeqhmq bosav taef-a laer ngar siqnya ma. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, nuima lafkhoer shafdawr-eu jeq maqanr ni damq coer kamq coer-eu teu aqjeq baqda mirnae nga aernar, Miqyaer-euq arnan-anr keuvni Miqyaer ngaq-anr cawba naeq-a mae laer siqnya mirnae. Teumirnae Kalizaq deuq-anr ghaq bif mawf mir-a. Aqcawq yaeqbawq-aer ngaeqlar-eu maqaer, jabu jadoer-eu dawq anrlar-eu maqaer, khaeqlar khavlar-eu jeq jav-eu maqaer, janrcoeq naeqlaf-eu jeq jav-eu maqaer, yaeqbawq saerlu-aer aqdui ha-anr bae tiqjeq navnav janrnaeq laf-eu jeq maqaer, daq-awq, kamq-awq laer dawqtsuif pyeuf ma de. Daq coer or coer-awr lawr, lafpov maqmr khawf naeq ni kamq coer-awq laer. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-euq arnan keuvlar ngae lefjawr, Miqyaer-euq arnan-anr keuvni bi keuvler ni gharduq, Miqyaer nan-anr nae aqdui ha-anr bae cawba naeqlaf-eu mae. Uqshawr taef lawr, aqdui-anr khaeq-eu khav-eu ghaq daefdzaq lar nya-eu tiqghaq navnav daefdzaq lar siq, aqdui navmaqtser smrmuiq parmuiq dzaeq-ar siq, aqdui navmaqtser โอกาส par jav dzaeq-a siq, โอกาส laer nga lawr aryamq lawr, gorler-eu khoer aqkawq-aq par jav dzaeq-a siq. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer nar teujeq mqbi haw mawf-a lawr. Miqyaer nar aqduimaf nuima lafkhoer khawr nae Miqyaer-euq kaq jov-aer le laer, Miqyaer-euq aerdawq-anr bae arnavni narhaq-euq maqnarhaq-euq khoergar haw-eu mae de. Yaqkov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1. Yaqkov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1. 30 peu dawq pae lar nga. Yaqkov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1 lafkhoer laer boftaq mae. Nawmaf yawkaq iqdaeq iqcae myaq-eu jeq aqgar nae dovle-euq ta. Nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer aqmyanluf caeluf-eu jeq pyeuf-eu byawqgha mogha-eu nuikhanr nae dovle-euq mae. อะไรเป็นเหตุของสงคราม guirdeuv deuv aqjeq baqda mirnae dovlar ta. และอะไรเป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทกันในพวกท่าน Nar nawmaf ghanrcae iqdaeq iqcae dov aqgeujeq baqda mirnae dovlar ta. มิใช่กิเลสตัณหาของพวกท่านเหรอ Nawmaf-euq nuima lafkhoer-anr mawf-eu jeq baqda mirnae maqngeur lor. Heugar aqkaq dawq nar, aqmyanluf caerluf-eu, aqjeq aer paq nga, nawmaf-euq ghawrmawr lafkhoer aqmyanluf caerluf-eu jeq pyeuf-eu byawqgha mogha-eu nuikhanr nae dovle-euq mae. Byawqgha mogha-eu nuikhanr, byawqgha mawf-eu mogha mawf-eu nuikhanr nae dovle-euq mae. Taqdawq nar, กิเลส laer nga, กิเลสตัณหา mawf-eu jeq. huiqmawf manrmawf-eu jeq, aqcawq navmaqtser dzaeq-eu jeq, ngar loq-eu jeq, ngar pyeufmawf-eu jeq laer, yawqha bipyeuf mawf-eu lof-aer aqcawq jir bipyeuf larni laer lawr, yawqha bimr naeq mawf-eu lof-aer, yawqha bimr mawf-eu lof-aer aqcawq-anr bae zuiv-ir-eu bimr ni gharduq laer tov-aer ghae-eu baqda mirnae lawr, diqdzaq caedzaq-eu jeq dovlar mae laer Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae. Kalizaq deuq-or, aqdui ha กิเลส armyavni javle, taqdawq nae nar aqdui ha ตัณหา armyavni javle, aqdui ha nuikhanr arnavni javle, nuikhanr arnavni huiq le, nuikhanr ngaeq-aer huiq ngaeq-aer myaq-eu tsawrhaq aqcawq-anr bae iqdaeq iqcae dov yawmyaq mae. Nuikhanr ngaeq-aer gor ngaeq-aer huiq mawf-eu tsawrhaq deuq nar, ngaeq-aer aqgeu jeq la, iqdaeq iqcae myaq-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aerdawq tsuif pyeuf ma. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq nuikhanr maqhuiq nga, nuikhanr maqgor nga laer, nuikhanr maqgor-eu arbar bimawr larni, nuikhanr maqhuiq arbar bimawr larni aqjox-aer janr nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq aerdawq-anr bae jan-awq. Jan-eu khoer aqgeu jeq laer yajan nga, mrcaw-eu lafkhoer yajan-eu mae. Lafpov mr-eu jeq maqbi jav-aer, kamq-eu jeq jav, daq coer or coer-eu jeq yabi jav-eu. Bawqbav aqcar pyawq taev lar nar, armar pyawq ciqdaq naeq-eu, paerkhanq lafkhoer kanr geufmawf nar khawf ni-a, lafnyir kanr khawf ni-a bif ghae naeq-eu, yawdoer jeq janrlar ngae damq-eu, yawdoer jeq maqjanr khof ni yadamq-eu teu mae. Miqyaer-euq aerdawq-anr jan-eu. Aqjeq baqda mirnae nga laer, aqjeq baqda mirnae nga laer aernar, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq mawf nar, uqshoe Yaqkov sanqbof boftaq-euq lafkhoer lof-aer anr-eu khoer dovlar-eu mae. Nuikhanr nuimawf baqda mirnae diqdzaq caedzaq-eu jeq dovlar-eu mae. Aqduimaf nuikhanr nuimawf-eu, nuikhanr nuimawf teu Yeqsur Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamq shir dzeur-euq mae. Aqdui ha kamq shir dzeur-euq baqda mirnae nuikhanr nuimawf laer-eu teu yabi shir byov-eu mae. Aqdui-euq zir lafkhoer nae maqya bi daeflar lawr, maqya bi beurlar, maqpar ya bi daefpov larni gharduq, Miqyaer-euq nuikhanr pi-awr nae aqdui ha yabi daef mae. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 19-anr nae 23, iqnan heudar Jarlif heudeuq jir ni uicuiv maqgar maqyanr nga. Aerkhawf tiqjeq maqngeur. 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 2, yawnyir 19-anr nae 23 keuvni laer boftaq mae de. Nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr siqnya-eu lafkhoer maqngeur gar keuvni khaeqnaeq khavnaeq laf gar daq dzeur or dzeur nar, khoer-euq gharduq Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq biflaf taef-a. Nawmaf yawlaeq mr-euq baqdanae aqcawq diqlar gar yadaq-eu khoer-aq, aqjeq guiqlanq baw nmr. Aerkhawf, nawmaf tsaq-eu jeq-anr mr-eu baqdanae aqcawq khaeqlar khavlar gar daq dzeur or dzeur nar, nawmaf-anr Miqyaer guiqlanq biflaf taef-a. Heugar nae ngar ja shaw ma de. Yawnyir 19 hawr nae, yawnyir 19 lafkhoer nar, taqdawq nae boftaq nga, เพราะว่าผู้ที่ได้รับความเห็นชอบว่าดีนั้น ก็ต่อเมื่อเขาเห็นแก่พระเจ้า และยอมอดทนต่อความทุกข์ที่ไร้ความเป็นธรรม Maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr, aqduimaf yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu khawf ni-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq janrnaeq laf-eu gar daqdaq-aer kamq kamq jawr nar, aqjeq pyeuflar jeq laer, ก็ได้รับความเห็นชอบว่าดี jeq. Miqyaer jir ni aqdui ha-anr hawngae tiqjawr yawmuiq tsawrhaq nga laer hageuf naeqlaf taef-a laer nga. Yawmuiq tsawrhaq nga laer hageuf naeqlaf maqhageuf naeqlaf-eu aqgeu gar nae ir nga laer ngeur nar, aqdui yawmuiq muiq-ir daef ngae tiqjawr aqcawq janrcoeq lar ngae, kamq nya-euq maqkamq nya-euq heugar haw-awr nae Miqyaer sawr-eu mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer nar teujeq-aer mawrlar nga de. Nar khoertaef-aer maqngeur lawr. เพราะเป็นความดีความชอบอย่างไรถ้าท่านทำชั่วและถูกเฆี่ยน Nawr yawdoer jeq mr-aer, haiq jeq mr-aer daef daef jawr ngae tiqjawr aqcawq nawq-anr bae khaeqlar, aqcawq nawq-anr bae diqlar nar, aqgeu jeq gardanr tsoeq-a, aqgeu jeq yawmuiq jeq za. Aerkhawf ni-aq, yawmuiq jeq mr ngae tiqjawr, yawmuiq jeq lafkhoer daef ngae tiqjawr aqcawq yaeqbawq-aer janrlar-euq khoer mae de, gardanr tsoeq-eu guiqlanq pyeuf-eu laer aertaq nga. Aqcawq-euq myawq khoeq-awr nae aqcawq nae diqnaeq laf laer-eu aqgeu jeq gardanr tsoeq-a laer nga aqcawq nar, teujeq aermawf deuq seuq pyeuf nga lawr. Yawmuiq muiq-aer yawshuif shuif-aer yawdawr daef gar, smrkhoeq laer daeqlaeq naeqlaf-awr nae aqdui-euq myawq baf nae caev-euq lawr, yawmuiq janr-anr yawmuiq daef daef jawr gar, yawdoer jeq janrnaeq laf gar damq coer kamq coer or coer-eu khoer mae yawmuiq laer lawr, guiqlanq pyeuf mae laer Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq bif mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer teujeq-aer bofnaeq laf nga de. Nar, 21, nawmaf khoerlof-aer daef-eu gharduq Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mae. Yawmuiq jeq janrlar gar janr janr ngae, yawdoer jeq janrlar-awr aqdui ha daq kamq nya-eu kamq coer-eu khoer-aq, khoerlof-aer bidaef ni gharduq Miqyaer aqdui ha-anr kur-eu mae jeq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Kali-euq paeqzar-anr caw tae nyani aqyawf-anr bi dzawgeuf-eu laer nawmaf gharduq aqyawf daq dzeur yaf-euq mae. Heugar nar, 21 lafkhoer nar, Yeqsur Kali-euq arbar mawrlar-euq mae. Aqdui-aq Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq pyeuf-eu, Yeqsur-anr jan, Yeqsur-euq zaq, Yeqsur-anr jan-eu baqda mirnae Yeqsur nae kakhof naeqlaf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Yeqsur-euq maeqnan, Yeqsur-euq kuirtof paeqzar mae aqdui ha caw tae-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, Yeqsur nae daefdzeur yaf-eu jeq-anr ya dzawgeuf mae laer Beqtuvluv tsawrmawq mawqlar ngae tiqjawr teujeq-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf mae. Heugar aqgeu jeq laer taq nga. Yeqsur aqgeu jeq aqjeq-aer jeq-anr mae, kamq coer daq coer-eu nga laer ngeur nar, aqyawf iqbax tiqpawf-iq maqmr haw-aq. Yawdoer jeq janrlar ngar, ngar yawdoer jeq janrkhof, janrkhof khoer-aq yawdoer jeq nga, yawmuiq jeq janrkhof maqngeur nga nae ngeur mae la. Aqcawq ngaq-anr diqlar nga laer yawdoer janrnaeq laf nga laer, ngar jir diqkhof-a laer teu, yawmuiq jeq bifkhof-eu laf teu diqkhof-eu teu. Lawr, ghovshaw taef lawr. Ngaq-anr diqlar nga laer ngar jir diqkhof-eu teu yawmuiq jeq bifkhof-eu ghae mae laq. Ghovshaw taef lawr, diqkhof nar aqdui ha-anr diqlar khoer maqmuiq nar, aqdui aqcawq-anr diqkhof jir ni maqmuiq-eu jeq pyeuf nga. Ngeur maqngeur nya laq. Tiqghaq tiqnav nar, aqcawq ngaq-anr mae yawbae ghaq diqlar khoerghaq maqmuiq-eu baqda mirnae, ngar diqkhof taq tsaq taef nawq laer noeq nga lawr. Diqlar khoer maqmuiq nar, aqdui diqkhof jir ni maqmuiq-eu jeq pyeuf nga de laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Aqjeq maqsiq nga lawr. Aqjeq maqsiq nga heugar bae-eu jeq ngaq-euq iPhone khoer byanlar dzeur ngaq laer bofdav laf nga de. Aerkhawf tiqjeq maqngar, arsaq saqler keuv-ar mae lawr. Nar 20, Yeqsur Kali-aq iqbax tiqpawf-iq maqmr haw-aq laer boftaq nga de. Aqyawf iqbax tiqpawf-iq maqmr haw-aq, aqyawf-euq khaqmae-anr nae jaqmyawf myawf-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq dovlef haw-a. Aqcawq aqyawf-anr dawqdoer ngaeqdav naeq-eu khawf, aqyawf dawrcoe, aqyawf dawqdoer maqaer khofnaeq haw-a. Aqcawq khaeqnaeq khavnaeq gar aqyawf yadaq ngae, aqcawq-anr guvtsiq nyaef-eu dawq aqyawf maqngaeq-aer, dawrcoeni yarkhaq dar-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawf ghawrmawr anaeq-euq mae. Heugar Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-awq laer nga. Aqcawq yawdoer jeq janrlar ngaejawr, yawdoer jeq maqjanr khof-eu, aqcawq yawdoer jeq ngaeqlar ngaejawr, yawdoer jeq maqngaeq khof jaqmyawf maqmyawf-a laer lawr ngar aer nga nae, aqyawf aqduimaf bi daefcaw ni gharduq aqyawf baef byanq tae dawq nar baef byanq laer nga. Bi dzawgeuf ni gharduq aqdui ha-anr bae daefnaeq laf dzeur-eu mae laer lawr. Aqyawf iqbax tiqjeq maqanr-a. Aqcawq bae janrcoeq-eu, aqcawq-anr bae lafpov mr khofnaeq laer aqyawf nuima lafkhoer nae tiqjeq maqjav laer nga de. Nar khoernar, Miqyaer-anr bae anaeq-eu lafkhoer aqyawf daef-euq mae. Heugar lafkhoer mrciq aqjeq jeq caevlar ngeur ngaq lawr. Aqdir armar nar heugar ไลฟ์สด laer maqjanr maeqhu nae ghawqmya jeq lavsav-euq ma laer noeq khawf nae-aq, maq lavsav jir-eu jeq nga de. Aerkhawf tiqjeq maqngar. Arsaq saqler keuvlar nga. Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-awq laer nga. Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-awq. Aqduimaf bi dzawgeuf ni gharduq Yeqsur jir ni daefmaeq laf dzeur-eu mae laer. Yeqsur baoq arnavni anr nga. Aqyawf-anr nyaef-awr nae lafzaq-anr bae tafsaef ler ngaejawr, shir-awq laer tiqdawq ngaeq taef-aer tsawrhaq arsae ghaq arher ghaq, aqyawf-anr bae saef aryar ghaq artser ghaq teu-aq shir byov nya nga. Aerkhawf Yeqsur-aq aqyawf tov maqjanr, aqyawf kamq mae. Arsaq saq ngae nan tiqnan keuvlar taef-a. Miqyaer yarkhaq dar arnan keuvlar taef-a. Khoernan-anr keuvni dawq keuvni gharduq Miqyaer-anr ya anaeq mae. Aqduimaf aqcawq nae bi janrcoeq naeqlaf-awr nuima nar mae laf nar nuima nar duidui-a. Ngaq ha Miqyaer gar mr zaqdeuq ngeur nae siqnya duidui ma lawr. Miqyaer gar mr-eu yawmuiq jeq janrnaeq-eu, Miqyaer gar mr-eu yawmuiq jeq bihuiq bimanr larni gharduq aqcawq-anr ghaq bif-eu laer, Kalizaq-anr ghaq bif-eu laer laejae ngaejawr tiqghaq navnav jawr mae lavtsoeq lar-eu jeq pyeuf-eu lawr. Laq yawmuiq jeq mr laer ngaejawr lavtsoeq lar-eu jeq pyeuf-eu lawr. Saqlaq heughaq taef-aer khanqsaer jaev laer ghae nga laer noeq-eu jeq nga nae tiqghaq navnav nar ma. Saqlaq naeq-aer gar mr cae cae-awq par pyeuflar mae-awr le. Garma ka bi keuvlar-awq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr nga laer noeq-awq nae saqlaq naeq-aer mr cae cae laer gharduq laer-euq tserdar naeq-awr nae bi mrlar-euq lof-aer ma tiqpov navnav ngaq-anr awqzanq lar mir-a. Heunar beu tov janrnaeq laf gar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Aqdui ha yadaq mae-aq nar yadaq yakamq yakamq coer-eu mae laer, yadaq coer ya or dzeur coer-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Tov nar Miqyaer aqduimaf haw ngae tiqjawr yawmuiq tsawrhaq pyeuf nga laer aer-awr nae, aqdui ha-anr-eu gharduq guiqlanq jav-awr aqdui-euq gharduq lafsawq jav-eu mae. Aerkhawf aqcawq lafpov mrlar nga laer, aqcawq yawdoer janrlar nga nae lafpov mrnaeq khoer aqdui ha gharduq-aq, aqdui ha mrnya-eu baqda mirnae yawnya-euq khoer-euq arpoeq aqdui ha Miqyaer nae tiqjeq maqza nya lawr. Aerkhawf ni-aq Miqyaer aqdui ha par haw nar maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr Miqyaer-euq zaq lof-aer maqdaef-eu tsawrhaq laer Miqyaer par aerlar taef-a de. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 7 lafkhoer laer boftaq mae. Nawmaf yawkaq yarkhaq dar, yarkhaq maeqdzaq lavdov-eu laer aer-eu teu-aq, nawmaf gharduq smq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqcawq nae yawdoer bi janr-euq-aq, khoernav maqtser maqgar dzaeq taef-a. Aqcawq nae tanrjoe bi joe-euq khawf, khoernav maqtser maqgar dzaeq taef-a. Uqdzeur laf ngae khawf ni-aq, Jarlif ardeuv heudeuv gui-awr nae ngaeqdzeur-eu gar dur mir-a. Nawmaf yawkaq yarkhaq ja-ir-eu khoer-aq, maqmuiq-a laer nga lawr. Yarkhaq ja-ir-eu khoer-aq maqmuiq-a lawr. Kamq-awr damq-eu khoer-aq muiqdzaeq mae lawr. Aqgeu jeq navmaqtser muiq, aqjox paq nga laer, yarkhaq ja-ir-eu khoer nawmaf gharduq smq duidui-eu jeq pyeuf mae. Taqdawq nar, ตกจากระดับที่ควร nawmaf-euq arduq artiv nae gaka-euq jeq pyeuf mae laer nga. Nawmaf-euq arduq artiv nae gaka ngae tu-aq, aqgeu jeq janr muiqdzaeq la laer ngeur nar, aqcawq yawdoer jeq janr ngae daq-eu muiqdzaeq mae jer. Ghovshaw tae lawr. Nar, Aqjeq par nga, khoernav maqtser maqgar dzaeq taef-a. Aqcawq nae tanrjoe joe khawf khoernav maqtser maqgar dzaeq taef-a. Nawmaf arduq artiv nae gaka-eu khoernav maqtser-aq, aqcawq nae tanrjoe joe lof-aer gar bi joe-eu khoer-aq par muiqdzaeq-a siq laer nga. Nawq myawf baf nae caev khoer-aq, nawmaf yarkhaq ja-ir nav maqtser muiq-a siq. Lafpov mr-eu gharduq lawr, การแก้แค้น nar nga, lafpov mrni gharduq yarkhaq ja ja-aer tov-aer janr-eu nav maqtser-aq, muiqdzaeq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq mae. Teumirnae Kalizaq deuq-anr dzeurlaf ngae khawf ni-a ngaeq dzeur-eu lof-aer, yarkhaq ja-eu tiv-anr khawf ni-aq, lawr ghaq maqbi-a. Yarkhaq ja-eu tiv-anr maqngeur, nymq-mr nae tsawrhaq cawqcawq tsawrhaq yawkaq khoer lafpov mr khof-eu laer cae-eu diq-eu teu khawf ni-aq, maqtsaq laer mawf-eu tsuif ma de. Myaqmyaq tiqpav aqduimaf lafkhoer maqja tsaq nya-eu baqda mirnae, maqdiq tsaq nya-eu baqda mirnae, arsaq saq-aer ngaejawr sarnar dav-eu nae, sarnar tsawrhaq nae yabi lavsaq ler-eu mae lawr. Sarnar dav-awq maqsaq ler-awr tsawrhaq jawr nga de. Lawr, sarnar dav-awr nae maqbaeq ler-eu laf, sarnar dav-awr nae baeq ler-eu khawf ni ngeur lawr. Nuima lafkhoer guvguv tsuisir-aer yadaef mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, ngaq nae ja ghaq-eu khoerghaq ngaq-anr bae aqjeq laer beuv saef lar maqsiq. Maqngeur nar ngaq nae maqja ghaq-eu khawf ni-a ma, ngaq-anr bae aqjeq laer beuv saef lar maqsiq, beuv saef lar, beuv saef khoeq lar maqsiq, ngaq-anr yawdoer jeq janr lar maqsiq laer, taqdawq nar waq lar bae ngae nga lawr. Guvguv tsuisir-aer yawqjawr navluf yashaq-eu yawjeq pyeufler mae. Aerkhawf nymrcif ngaeq-eu 34 deuv tiqdeuv, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv yawtsaq yawdawr sharpov-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar pyeuf mae. Tsawrhaq-euq gar maqngeur-a. Tsawrhaq gar nar lawr, maqtsaq maqdawr-eu jeq janrnaeq laf-awq. Miqyaer-euq zaq nar kamq-awq. Maqtsaq maqdawr-eu jeq janrnaeq laf-awq. Aqcawq janrnaeq mawf nar, aqcawq janrnaeq mawf nar bijanr-awq laer aertaq mae lawr. Aqma pyawq taef lar nar jir ni arcar pyawq ciqdaq naeq-aer nae bi taev-awq laer aertaq-euq dawqtsuif pyeuf mae. Teu aqgeujeq aermawf-eu dawqtsuif pyeuf nga laer nar, taq-aer dawq nar beu การแก้แค้นเป็นของพระเจ้า Miqyaer nae mr-eu gar, Miqyaer nae lafpov mr-eu gar yadawq-awr yadzanq taeq taq mae laer aer ma de. Miqyaer bae ya anaeq mae. Aqcawq aqdui-anr janrlar nga laer aqdui-anr janrkhof-eu khoer-aq, aqcawq navmaqtser doer-eu tsawrhaq pyeuf mae. Ngaq-anr ngaq laf ter lar gar ngar tser laf ter khof-eu khoer aqgeu ghaq doer dzaeq nya. Ngaq laf ter ghaq doer dzaeq-a laf, tser laf ter ghaq doer dzaeq nya laf. Ghovshaw taef lawr, ngaq myavnuiv tiqpyawq lavbaef naeqlaf nga laer ngar nyiq pyawq luf lavbaef-ir-eu aqsur ghaq nya doer dzaeq-eu, tiqpyawq lavbaef-eu ghaq doer dzaeq-a laf, nyiq pyawq lavbaef nya-eu ghaq doer dzaeq-a laf. Aqdui ghaq sharnoeq sher. Aqcawq tiqdawq daeq lar nga laer ngar tser dawq daeq-eu, tiqdawq daeq-eu tiq ghaq hawr nae tser dawq daeq-eu ghaq aqgeu ghaq doer dzaeq nya sharnoeq-eu sher. Teumirnae lafpov mr-eu lafkhoer-anr yawtsaq yawdawr jeq maqmawr lar laer teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Muiqdzaeq dzaeq-eu hmq nar, iqbax pyaeqnaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu hmq nar zanqtaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu hmq nar Miqyaer-anr anaeq-awr nae, Miqyaer nae lafpov mr jeq janr gar-anr aqdui ha dawq-awr nae haw-eu khoer mae de muiqdzaeq-eu. Teu-aq Miqyaer-euq dawq lafkhoer teujeq-aer mawrlar nga laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Nymrcif nar ngaq-anr bae cuiv nuima maqsar ya lawr. Ngaq gar sanqbof bofdav laf maqjav. Tsawrhaq armyav ghaq anrlar nae hawlar-euq laer khawf ni-aq, maqmawr lar-euq baqda mirnae khawf ngeur laer nga de. Nar khoertaef-aer maqngeur khawf ni-aq, uqshoe gar memory heulof byanlar nga laer nga lawr. Aqdirmar nar ngar yawmuiq lavsav jir-eu gar nae ma. Teu mar-iq gar ngar ไลฟ์สด luf ngae tiqjawr save laer maqpar yabi janr nga nae lawr. Ngaq-euq aqjox paq nga laer, tiqjeq maqngar de. Heugar ya hawlar yawqghaq nav khoertav lawr, Miqyaer guiqlanq keuvluf-eu heugar nymrcif nar ngaq-euq heugar ghawqmya jeq caev dawv lar baqda mirnae, สมาธิ laer nga taeq dawq nar, nuinoeq nuidur nuima heugar haw noeqtsov taq-awr nae ngaeq laer khoer yawmuiq muiq-aer maqjav nya lawr, khoerpyawr pyawr sharnoeq paq-aer nya. Nar khoerjeq kurcaw dawq pyeuf ma de. Ngar computer gar lar mae baqtaq-aer dzeur ma uqshoe tseuv par tov laf nga lawr. Arciv yawmyaq jir ngar aer mya lavsav gharduq aqjeq baqda mirnae nga nar, computer nae zmq zmq-aer garkawv heulof-aer ya povtser-eu baqda mirnae lawr le. Nar, heugar damq-anr naeqlaf khawf ni-aq, tiq ghaq jawr ngar dzeur laf ngae damq dzeur-eu tiq ghaq jawr mae lawr. Nymq-mr loq duidui-eu nar, tiq muir baf loq gar-anr nyiq par baf-anr dzeur nga lawr. Nar teumirnae yaef par baf aer ghaq ni loq nga siq de. Computer taef-aer lavsav-eu laer taef-aer khawf maqngeur lawr. Zmq myawq keuka tiqjeq maqya zeur-eu jav la khoer nar, uicuiv yawpoeq-a lawr, oeq par ngaq par aer ghaq ni poeq laf. Oeq par ngaq par aer ghaq ni poeq baqda mirnae, dzmq naqtaq-aer nae jawr le lawr. Nar teu khawf ni-aq loq mir-a laer aer dawqtsuif pyeuf ma lawr. Nar nuima pi-awr nuima anr nuima keuv-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mawf mir-a laer ngeur nar khawf ni-aq, heugar bae damq-anr naeqlaf nya mae laer kurcaw dawq pyeuf ma de. Heugar ya haw yawqghaq nav khoertav lawr, Miqyaer nae keuvle-euq nuisar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu laqkhaq caer-eu jeq, Miqyaer nae haw teq haw pir-eu lafkhoer, haiq meur-eu nargawr nae yabuq yalor-ir-awr, yawqha zawq nae yawqha lmrboq ni daef davlef luf laer guiqlanq bif lafkhoer heugar nae arsaq saq ma. Bye bye ครับ.